Ndiyakholwa ukuba ubuhle bebhinqakazi ayiko kucikizwa, ndithi sisimilo. Kuba abanye sebayeka nokuba bahle bengocikizwa benjalo kuba baphulukane nendlela yokuthetha nabantu kwanoziphatha. Akho nto yenza ingcaciso ibe lula njengomzekelo ophilayo bantwana bomgquba. Nabo Thoz amangcongolo, into Thoz nkosikabawo, izintliziyo ziphuphuma luthando, njengosezela loo mazwi amyoli alomilebe, ubona ubulungisa bukanokutsho, umzali wondlela nabanye abazali ngezongono zencindi yobusi, unontlalontle wesimilo sikamveki. Nangawo lo mzuzu bambi basazingomba besithi ndingilonongqovu nje ndinkcenkceshelwe yintombi yasemavundleni, obhayi okhetshe abesuthu. Nkcenkceshelani bantwana basekhaya. Khanya khosikazi, khanya gqiyazana. Umhlaba ufumene idayimani bafondini, into kunayo isingathi baxelele ukuba umntu akanconywe isiva, ayalahlekisa ke lo mazwi. Yazi kwale yalelali iyandichana le nto yokuba isixeko sonke sigcwala amaqaba. Liyatshona ilanga, kudala ndibuza kweli qonce ukuba kuthiwani ngesingesi xa usithi Isdudl'esithe ndlundlu baske batya amacwaka. Thoz, yazi ndinoloyiko ukuba basokwanda ngokwanda abadlezana, sele bebonile nje ukuba ukhona umama unokubagcinela abaqeqeshela abantwana. Oodade bethu bayawathanda amachele, ngozingela ichele, kodwa ke ndiyayazi ukuba bafikele kwilungisa. Lunga ungayeki, kaloku wayitshilo nakumama Mtshawe wathi ukwenza okulungileyo ebantwini kuyadina, kuba abantu abanambulelo, kodwa uzungadinwa kukwenza okulungileyo. Ngolo hlobo uyasikhulisa isizwe sabantu abamnyama, uyabakhulisa oonongqovu basekhaya. Khanya khosikazi, khanya nodade omkhulu wasekhaya. Enkosi.